Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa dimanapun tempat berada, alhamdulillah kita berjumpa kembali, insyaallah di channel LKP ya, LKP dan Holistik TV ya, insyaallah. Alhamdulillah ini kedatangan dari jauh ini ya. Ibu dari mana, Bu? Dari Pamulang, Tangsel. Dari mana? Tangsel. Kalimantan. Tangerang Selatan. Oh, Tangerang Selatan. Tangsel ya. Iya, Tangsel. Beliau Bu Ranti ya dari Tangerang Selatan ya. Insyaallah jauh-jauh ke Purwokerto nih. Iya. Luar biasa, beliau sedang mengikuti ini ya, pelatihan 3 hari pendalaman holistik kedua ya, Bu Ranti. Betul. Tentunya sepanjang beliau praktek ya, sudah berapa tahun praktek? Saya praktek itu mulai dari 2000 yang ini banget Pak ya, yang saya rasa benar-benar apa yang ilmu yang sudah saya dapatkan saya praktekkan itu 2018 setelah saya belajar ilmu holistik secara benar. Gitu. Mulai dari 2010 saya sudah terapi bekam sebenarnya, belajar juga awalnya. Tapi pemantapannya itu sampai saya benar-benar bisa paling enggak mendiagnosa dengan benar itu di 2018 ya, belajar dengan Pak Puji. Gitu. Baik, tentunya beliau 2018 kan sudah menemukan konsep holistik ya. Jadi menurut beliau juga ini adalah sebuah bekal untuk mendiagnosa secara detail kepada klien. Tentunya ada pengalaman yang paling Masya Allah unik lah. Insya Allah beliau akan memaparkan 3 kasus yang menurut beliau paling unik dan paling berkesan. Mudah-mudahan dengan penyampaian beliau pada testimoni tersebut ya, pada kasus tersebut itu memberikan informasi yang penting buat kita semuanya. Paling tidak ketika mengalami kasus yang sama itu ya jejaknya bisa diikuti. Silakan untuk Bu Ranti menyampaikan testimoninya. Monggo. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Pak Nursin kesempatannya. Adapun saya menyampaikan ini semata-mata kesembuhan dari Allah yang kita yakini, dan kita hanya belajar dan menyampaikan apa yang sudah kita dapatkan dengan proses yang benar. Tentu belajar itu akan menghasilkan kebaikan dan kebenaran pula gitu. Jadi saya berniat bahwa belajar bukan mendapatkan hasil yang diinginkan, tapi adalah proses belajar itu sendiri sehingga kita menghasilkan kebenaran dalam proses itu. Nah, dalam terapi ketika mempraktekkan apa yang sudah saya dapatkan, itu saya banyak menemui kasus-kasus yang sebenarnya seolah-olah luar biasa rumit kalau kita lihat gitu. Bahkan itu terjadi pada keluarga saya sendiri gitu misalnya. Dan yang terakhir yang saya ingat sekali, yang tentunya dari berbagai macam kasus yang datang, itu ada kasus bapak-bapak usia 49 tahun, beliau sudah batuk menahun. Di dokter dinyatakan bukan TBC. Yang batuknya itu sampai katanya sesak yang luar biasa, tengah malam nggak bisa tidur. Nah itu tuh dia berobat berulang-ulang tidak mendapatkan kesembuhan juga gitu. Hanya lega sesaat, berulang lagi gitu. Sampailah beliau dipertemukan dan saya menyarankan waktu itu, coba Bapak pola hidup sehat, berpikir dengan positif, hidup positif, kembali dengan sunnah gitu. Kebanyakan ternyata zaman sekarang itu pola hidup yang salah gitu. Termasuk saya mungkin sampai saat ini proses untuk belajar pola hidup yang benar, seperti makan, minum, istirahat, itu tuh seringkali diabaikan gitu. Nah, dan tingkat kestresan di kota besar ternyata sangat tinggi, itu juga sangat berpotensi
untuk memicu berbagai macam penyakit gitu. Setelah didiagnosa ternyata dari pandangan kami itu kelebihan lembab dengan stres dan pola tidur yang salah gitu, terlalu larut karena beliau pekerjaannya harus menuntut beliau kerja sampai malam gitu. Nah itu saya membuat satu ini ya, kayak ketegasan, kalau Bapak mau sehat, Bapak harus ubah ini semua. Itu saya ambil dari pembelajaran ini, tentunya dari PPHMI ya, dari pelajaran holistik ini gitu. Makanan Bapak hindari tepung-tepungan karena memang terlalu lembab dari tubuhnya itu, sangat lembab. Itu aja dulu Pak seminggu ini. Terus obatnya Bu, itu jalanin dulu saya lihat. Nanti kita lihat perkembangannya. Kalau sudah ada perkembangan dan Bapak mau yakin, baru nanti kita inikan herbal gitu. Kemudian saya tentunya berkonsultasi dengan guru saya Pak Puji. Setelah sepekan dia datang lagi dan melihat ada progresnya. Nah, oke Pak, kita masuk herbal kalau begini. Masuk herbal, kemudian memang saya memang terapinya saat ini yang saya tekuni adalah akupuntur. Kita akupuntur, terus itu saya sarankan herbal. Waktu itu saya beri basalnis namanya. Nah di basalnis itu 1 pekan, 1 botol doang, itu laporan lagi sepekan kemudian, Bu, alhamdulillah saya sudah tidak ada sesak tengah malam, tidur saya nyaman, makan saya juga terasa nikmat katanya. Saya menikmati hidup gitulah intinya. Nah itu saya berkesan kan 1 pekan gitu. Bayangkan dengan penderitaan beliau yang sudah katanya 1 tahun lebih gitu kan. Nah, Masya Allah saya bilang, ya Allah hamba bersyukur dengan ilmu yang telah Engkau berikan lewat guru saya gitu kan. Terus saya berazam untuk terus belajar gitu. Nah itu salah satunya. Dan sampai beliau itu keluarganya menyampaikan, Bu, tolong sampaikan ke guru ibu, kami bersyukur gitu ya. Saya sampai terharu juga. 1 pekan tuh kita nggak mendapatkan keceriaan suami gitu. Terus iya, seolah saya sampaikan gitu. Sudah saya sampaikan. Sekarang sehat. Alhamdulillah sehat. Dan saya bilang, jaga pola makan tepung. Bapak udah merasakan kan nikmatnya tepung, mie segala macam. Iya. Udah Pak, rasanya sama aja Pak, nggak berubah. Oh iya betul. Udah nggak usah itu. Makan aja nasi, ada lauk pauknya, makanan sehat, hindarin es. Pokoknya senyaman mungkin Bapak itu menikmati hidup. Jangan Bapak itu ngoyo apa sih yang dicari gitu kan. Oh dapatnya segitu-gitu juga. Allah itu menjanjikan rezeki manusia itu sama gitu kan. Hari itu tinggal Bapak cuma usaha aja, pas bikin solo dikasih sama segitu, hari itu ya dapatnya sekian gitu. Dan alhamdulillah udah selesai itu.